Matthai a ngan 11 a hme 25 in 30 tiang. Khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i, Maw ka Pa, van le vawlei a uktu, a fimmi le cathiammi hna sinin na thumi kha cathiam lomi hna sinah na langhter caah na cungah kaa lawm. A si ka Pa, cucu nangmah nih siseh ti na duhmi te a si. Ka Pa nih zeizong vialte kha ka kut chungah a pek dih cang. Pa dah ti lo nih cun ahohmanh nih Fapa kha an hngal lo i Fapa le a sinah a phuanmi hna dah ti lo nih cun ahohmanh nih Pa kha an hngalh lo. Retheimi le thilritmi vialte hna, ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mitoidornak a neimi ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cu dinnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang fawn, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Ṭhatnak um ko seh. Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin zarhpini cu kum khat chung i a voi hleilinak ah kan rak phan cang i nihin a rak pummi sungah zong cu hi Father Paul Kip Thawng cule Sister nih a kan telpi bantukin sayapa le zumtu u le nau hna he Pathian biakṭinak, Pathian raithawi peknak hi kan ngei ṭi. Cucaah khan nihin cu ni sunglawi taktak a si caah khan kanmah ca zong Pathian biak lei ah kan ruah ṭhan tikah hnangamnak, Pathian zaangfahnak hnangamnak kan sinah a tlung a si tinak zong cu vuan khan ding khi kan rak si si. Nihin kan relmi cathiang pawl khi kan zoh ṭhan tikah zong cu thazaang lak ding kha a rak um ngaingai. Israel miphun pawl kha Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar i ral teinak ruangah khan anmah vialte kha an miphun dihlak in kha Babylon ram ah an rak phan dih. Cu tikah miram mikhua le ram ah khan an rak um tikah sinpi lonak phunphun khi a rak um. A caancaan ahcun Pathian cu an biak ko nain khi a thli te lawng in khi an biak kho. Anmah duh ning in khi an um kho lo. Zeicahtiah anih kha sal ah an rak cang ruangah a si. Babylon pawl i sal ah an rak cang. Sihmanhsehlaw mah tin lungkuai in an rak um lio ah lungdong ngai in an rak um lio ah khan Pathian in profet pawl kha pakhat hnu pakhat a thlah i nihin kan relmi cathiang chungah cun Pathian nih kha profet pakhat a thlah. A min ah khan Zekhariah kha a si. Zekhariah nih khin zeitindah Israel mi pawl hnemnak a pek ti si ahcun, a Zion fanu Jerusalem khua i ummi pawl, atu ahcun Pathian sinah lunglawmnak ngei cang u, nan tha i nuam cang u. Kanmah uktu siangpahrang kha ra cang lai. Midang pawl in a kan uk ti lai lo. Kanmah uktu kha a rak um lai. Kan siangpahrang cu siangpahrang sawhsawh si loin lungnemmi, toidormi a si lai. Laknote a cit lai. Remnak tuahtu siangpahrang a si lai. A uknak ram cu nichuahnak lei in nitlaknak lei tiang, rili khattelei in khattelei tiang kha a uknak ram cu vawleicung khua zakip ah khan an thang lai ti kha a si. Hi profet pa i chimmi pawl kha Israel miphun pawl in khin an ruahnak ah, aw kannih cu siangpahrang kan hmuh cang lai, kanmah khamnak pektu independence timi luatlatnak pektu kha a rak si lai, kanmah ram hotu a si lai, kanmah ramdangmi pawl in uktu pawl in khan luatnak a kan pektu siangpahrang a si lai e ti kha vawleicung dirnak hmun in khi an i ruah cio kha a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih vawleicung ah a rung ṭum tikah zeitindah a um? Vawleicung ah Jesuh Khrih a rung ṭum tikah Israel miphun pawl cu Rom siangpahrang pawl i uknak kut chungin khi an luat kho rih lo. Cu tikah cun nang cu Judah siangpahrang na si maw tiah khan Herod siangpahrang bawipa nih khan Jesuh Khrih kha bia a hal tikah, aw na chim ning in ka si ko ee. Sihmanhsehlaw keimah uknak cu vawlei cungah a si lo, vancung ah a si. Keimah nawlngeihnak, keimah uknak cu hi vawlei cungah a si lo. Pathian nih a ka pekmi, keimah caah sermi vancung ram ah a si. Vancung ram ah cun nawlngeihnak zeizong vialte kha keimah kut chungah Pathian nih a kan pek lai a ti. Nihin hi Jesuh Khrih thawngṭha bia chungah zeitindah a um? Maw van le lei uktu Bawipa, nangmah cu thangṭhat si ko seh. Mifim mi pawl cungah hi Pathian uknak te cu na thuh i zeihmanh a thei lomi ca thiam lomi pawl cungah khan Bawipa nangmah nih na phuan cang caah pakhatnak ah pahnihnak ah cun Jesuh Khrih nih thei hna seh ti a duhmi Pathian in zeizong vialte nawlngeihnak kha Jesuh Khrih cungah kha pek a si cang. Jesuh Khrih nih zong cu mah a thuhmi kha aw hi pa nih thei hna seh, mah nu nih khan thei hna seh ti i thimmi pawl cungah khan hi Pathian uknak kong kha thei khawh kha a si. Dawtmi u le nau hna, Martin kha a si tikah khan zeidah a si? Pathian uknak, Pathian pennak cu kanmah cungah a rak ṭum. Sihmanhsehlaw hi Pathian pennak cu vawleicung sining in khi si loin thlarau lei in khi a si. Minung cu thlarau le pumsa fonhmi an rak si caah khan kanmah kan ruahnak ah khan aw Pathian uknak a rak phan cang lai, kei cu luatnak ka hmu cang lai, pumsa lei in si loin thlarau lei in khi a rak si. Cun Jesuh Khrih nih khin zeizong vialte kha keimah kut chungah pek a si cang lai. Bupi kha a dirnak. Cu bantukin amah nawlngeinak cu amah a zultu pawl, lamkaltu pawl sinah khan a pek ṭhan. Dawtmi u le nau hna, mah ca cun Jesuh Khrih nih uknak, Jesuh Khrih pennak cu, Jesuh Khrih siangpahrang sinak cu zei bantuk dah a si? Khuahlan lio i Pathian i profet Zechariah sinin a kam ciami biakamnak pawl khi kan ruah ṭhan tikah khan mah kha tlamtlingnak khi thlarau uktu siangpahrang Bawipa a si tinak a si. Thlarau uktu siangpahrang Bawipa nih khan zeitindah a kan ti nihin? Aw, lungnemmi le toidormi hna ka sinah ra tuah u. Zechariah nih chimnak ah khan mah nanmah uktu siangpahrang Bawipa cu a lungnemmi le toidormi a si lai i lakno te kha a cin lai. Nin dawtmi u le nau hna, hi toidornak kong kha fakpi in i ruah hna u si. Toidornak hi Kawl holh in parami kan ti i parami pawl i a cho a chia hramthawhnak pe kha a si. Parami vialte i ṭhatnak vialte i nuncan ziaza ṭhatnak vialte i hram kha toidornak a si. Cucaah khan kanmah innchungkhar cio ah toidornak a um a um lo. Toidornak a ummi innchungkhar, toidornak a ummi nupi, papi a si ahcun hi innchungkhar kha remnak, daihnak a um i aa dawh ngaimi, aa nuam ngaimi innchungkhar ah khan a rak cang kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, zeizong vialte kha Jesuh Khrih kan zoh a hau. Jesuh Khrih nih zeitindah toidornak a ngei? Amah kha Pathian a si ko. Pathian sinak vialte kha kaltak in vawlei cungah khan sal sining ten khi a rung ṭum. Pathian sinak cu a thlau lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinak vialte kha kaltak in amah cu minung sawhsawh in khi vawlei cungah a rung ṭum. Minung nak hmanh in a niam deuh sal sinak dirhmun ah khan Bawipa Jesuh Khrih kha a rung ṭum. Curuangah khan Filipi a ngan pahnih a hme paruk in pariat kan zoh tikah Pathian Fapa sihmanhsehlaw Pathian sinak vialte kha kaltak in vawlei cungah sinum sining in khi a rung ṭum. Toidornak he Pathian nawl a ngai i vailamtah cungah thihnak a ing a si tiah khan Cathiang chung khin a kan chim. Cu lawng si loin toidornak ngei in thihnak a ingmi cu zeicah a si? Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 24 chungah cun kanmah thlarau ngandamnak ca a si. Amah liammi hma in kanmah kha ngandamnak a kan pek tiah khan a si. Pathian Fapa si ko hmanhsehlaw Pathian sinak vialte kha kaltak in kanmah minung tisa semnak kha lak in sal sining in khi vawlei cungah a rung ṭum a si. Dawtmi u le nau hna, Khrihfa kan sinak ah khan Baibal nih khin a kan chimmi toidornak kong te kha zoh hna u si. Toidornak kan ngei a hau a si tiah khan Cathiang nih a kan chimmi pawl lakah khan a hmasa bik ah khan Hebru a ngan panga a hme pasarih ah aw Jesuh Khrih Pathian Fapa sihmanhsehlaw vawlei cungah a rung ṭum lioah kanmah zoh awk dingah khan hi toidornak a ngei a si tiah khan fiang tein kan rak hmu. Kan sualnak he nunṭitu nunnak a ngeitu kan sinak dirhmun in khi atu ah khan Jesuh Khrih nih khan aw thilrit a phurmi hna keimah sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai, dinnak kan pek hna lai, nan thlarau nih hnangamnak a hmu lai ti kha a si. Mah umtuning khi Salm 55 a hme 22 ah zong cu Salm hlaphuahtu pa nih khin ṭha tein dawh tein a ṭialmi kha zeitindah a um si ti ahcun Salm 55 a hme 22 ah khan na thilri cu Bawipa sinah ṭhum ta law amah nih an bawm lai. Na thilrit phurmi vialte kha Bawipa sinah rak ṭhum ko. Bawipa nih thazaang a pek hna lai. Phur khonak Bawipa nih thazaang in pek lai. Nehtu siangpahrang Bawipa, pa remnak a tuahtu siangpahrang Bawipa. Cun toidormi laknote a cinhmi siangpahrang Bawipa cu atu missa raithawinak chungah khan Jesuh Khrih kha a rung ṭum lai. Mah kha amah nih khan, aw ka fale pawl, zarhkhat chung i nan retheimi vialte kha keimah sinah chia dih u law, nan lungretheimi vialte, nan sualnak bawmrit pawl vialte, nan phurrit vialte pawl kha keimah sinah chia dih u law, hnangamnak nan hmuh lai, nan tha a nuam lai, a kan ti. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan sawm bantuk in pakhat cio pakhat cio kanmah herhmi cio kha toidornak ṭha tein i ngei u si. Pathian zaangfahnak kha i tep cio u si. A thluachuah kha i hmu cio hna u si. Kan herhmi vialte thluachuahnak kha Missa raithawinak chungah thluachuah halṭi hna u si. Bawipa nih a thar in thlua in chuah ko hna seh.